Tja, de eersten 5 Johr in mien Leven heff ik egentlich bloots Plattdüütsch snackt. Mien Öllern hebbt mit mi Plattdüütsch snackt. Un ik heff en beten Hoochdüütsch mitkregen, weil mien Vader weer Lehrer. Un dor an de School, dor hebbt de Kinner natürlich Hooch snackt, aver ansonsten heff ik bloots Platt snackt. Ja, ik bün nu 2,5 Johr in Pension un dor heff ik en beten mehr Tiet. Un dor heff ik dacht, wat maakst du nu mit de Tiet? Un dor heff ik dacht, engageerst du di en beten mehr för Plattdüütsch. Un heff ik eerst in'n Vörstand von den Verein för Platt mitarbeidt. Un in de letzten Mitgliederversammlung, dor bün ik denn to'n eersten Vörsitter wählt worrn. De Verein för Platt, de will sik dorför insetten, dat dat Plattdüütsche wedder in'n Alldag kummt. Ik segg, Lüüd, snackt mehr Platt. Wo ji ok sünd, in Verein, in de Kneipe, in de Familie, in Dörp oder ok ganz wiet weg in Urlaub. Ik finn dat sehr wichtig, de lütten Kinner rechttiedig an dat Plattdüütsche rantobringen. In Idealfall, dat se dormit groot warrt. Kinner köönt tweispraakig opwassen. Un wenn se nich dormit groot warrt, dat in Kinnergoorn oder in de School lehrt un dor an Gefallen finnt un dat denn goot verstahn köönt un in Idealfall sogor ok snackt. Platt is en egen Spraak, de snackt warrn mutt.